1871 ҫулта Шупашкарти учительсемпе ытти интеллигенци ҫине тӑнипе халӑх библиотекине уҫнӑ. Шӑпах вӗсем хӑйсен килӗсенчи кӗнекесене пӗр ҫӗре пуҫтарнӑ та. Ҫакӑн пек наци вулавӑшӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫланнӑ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунне республикӑри чи пысӑк вулавӑш ҫыравҫӑсемпе тата вулакансемпе тӗлпулусем ирттерсе уявлать. Кун пек тӗлпулусене Ева Лисина ҫыравҫӑ яланах тулли кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳрет. Вулакансемпе, вулавӑш ӗҫченӗсемпе, журналистсемпе курса калаҫма яланах хавас вӑл. Ева Лисина хӑй пурнӑҫӗнче чылай кӗнеке ҫырнӑ чи паллӑ хайлавсенчен пӗри вӑл «Ҫӑкӑр чӗлли» калав. Сӑмах май асӑннӑ хайлав 1991 ҫулта нимӗҫ хумӗ радиостанци ирттернӗ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Нимӗҫ чӗлхипе радиопьеса та хатӗрленӗ, ӑна вара паянхи кун та итлеме пулать. Чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ вуншар калав, юмах, повеҫ авторӗ хӑй пурнӑҫӗнчи чи пысӑк ӗҫ Библи куҫарӑвӗ пулнине пӗлтерет. Шӑпах ҫак кӗнеке наци вулавӑшӗнче упранать те. Это уникальное э, издание. Ман алӑра халӗ ҫав тери хаклӑ япала. Ун хуплашкине тиртен тунӑ. Хӗррине ылтӑнпа илемлетнӗ. Кӗнеке листисене те сайра хутра тӗл пулакан хутран хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ӗмӗр упранма пултарать. Эпир унпа мухтанатпӑр. Пирӗн халӑхӑн та хӑй чӗлхипе тухнӑ Турӑ кӗнеке пурришӗн савӑнатпӑр. Хӑй пурнӑҫӗнчи 20 ҫула Ева Лисина Библи куҫарассине халалланӑ. Кашни страницӑна алӑпа ҫырнӑ, алӑпа редакциленӗ. Вӑл кӗнекене эпир халь иккӗмӗш хут кӑларма хатӗрленетпӗр. Унта тӑрӑшмалли питӗ нумай иккӗмӗш хут. Вара халь ӗнтӗ вӑл ҫав Библи куҫарнӑ чухне пӗтӗм вӑй, пӗтӗм кӑмӑл ҫав ӗҫе каять. Ҫак пысӑк ӗҫе вӗҫлесен вара ҫыравҫӑ литература ӗҫне пуҫӑнать. Ку самай ҫӑмӑлрах пулин те ҫав-ҫавах пӗлтерӗшлӗ тет. Халь ман икӗ пысӑк калав параллельно пырать. Ман вӗсене ҫырмалла. Вот иккӗшӗ те юрату ҫинчен. Паян наци библиотекин фондӗнче 2 миллион ытла кӗнеке упранать, вӗсенчен 40 пинӗ чӑвашла. Ева Лисин ӗҫӗсем сентресем ҫинче хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак паллӑ куна эпир Ева Николаевнӑпа пӗр лекци илестерӗмӗр. Ева Николаевнӑн кӗнекисем пирӗн фондра упранаҫҫӗ, унӑн кӗнекисене пирӗн вулакансем савӑнсах вулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.